Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 1 ciq kèní 14 ciq høq taq shvlv́m wàí. Yesu dvtánshì we. Yadv́ng pv̀n mèpvng Yesu nø Tiberia tìnóng yv́ng coqcv́nrì svng vrá tiqkvt dvtánshìe. Dvtánshì lòng nø yadø íe. Simon Piter nvng Didimu tǿò pè Toma nvng Galili móng Kana rvwá pè Nataniel nvng Zebedi angcè pèní nvng ang coqcv́n dvgá vní pè gø tiqdø vl ke. Simon Piterí angmaq svng, ngà nø ngà gøp kengv̄me, a lòe. Angmaqí ang svng, nøngmaq lvngà gø nà nvng tiqdø dìlv́m íe, a lòe. Angmaq nø kòngshí taq zúnshìá mì. Weyaq nø angmaqí pà gø gøp mvlúnò. Gadaqí dvgvp Yesu nø tì mvdv̀m ripme. Inìgø coqcv́nrìí nø Yesu í we màmvshv́lò. Wekvt Yesuí angmaq svng, cv̀mré rìé, ngà tvp mèlúnnøng ma, a lòe. Angmaqí mvlúnì wa vtá nòe. Wekvt angí angmaq svng, kòngshí vbàng pà svng shv́mgún dègupnøng, wekvt ngà èlún daqnønge, a lòe. Angmaqí shv́mgún dvgup bǿà nìnø shv́l gø mvdá ngò høq ngà gvzà lún bǿà. Wekvt Yesu shóngshì we coqcv́n pèí Piter svng, a vkàngpè laq í ni, a lòe. Wekvt Simon Piterí vkàngpè í we tá bǿà chv̀ng ang góngcél í rvt ang mvdv̀m pè laqí dvchvtshì nø tìnóng vdòng svng dvgøpshìá mì. Koqcv́n we pèla nø ngà dv̀n í we shv́mgún shèlò sórí kòngshícè taq ripshìvtni. Kadø íe wani angmaq nø tìring kèní gvzà màcv̀r tø̀né 200 rvdùng dv́ngte wa íe. Vdv̀m svng angmaq kūngshì lúngì kvt weyv́ngø shvrø svmi taq ngà gø zidòng gø dvgv́ngshaq v̄l da we angmaqí yà ngòe. Yesuí angmaq svng, namaqí akvt ègøp bǿshà ngà taqkèní tiq gola èluvtnøng, a lòe. Wekvt Simon Piter nø kūngshí svng zv́ngshìá mì nø ngà kàng 153 go dv̀n vdeq we shv́mgún lòng vdv̀m kaq shø̀lvtnà. Ngà wedv́ngte luq nìgø shv́mgún lòng nø mvdíng. Yesuí angmaq svng shv́ngv́m pà èv́m ránøng, a lòe. Ang nø vkàngpè í we sháò rvt coqcv́nrì tiq gǿí gø nà nø kagǿ èíe wa røt mvkvmò. Wekvt Yesuí zidòng nvng ngà lùò nø angmaq svng zíòe. Yalòng nø Yesu shì yv́ng kèní zun lúngì mèpvng coqcv́nrì svng ang dvtánshì we vshø̀m kvt wa kvt íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ng ma. Dèni tá bǿshà we mòngkà taq kàngpè Yesu nvng tiqdø coqcv́nrì nø vshø̀m nǿng døp cv̄n nø cv̄nshì we coqcv́nrì íe. Inìgø Yesu shì bǿì mèpvng angmaq nø nøtcv̀m nøtdvt weí vzv̀ng taq vdèdè wà yv̀ng ngà kwi bv̀nlì shv́mgún ngà dvgøpke we bv̀nlì svng vtánge. Weyaq chvpgá ngà dvgøpke nìgø ngà mvlúnò. Cǿng dø we yaqdø̀ng taq kàngpè Yesu màvl rvt íe. Gádai dvgvp Yesu nø tì mvdv̀m rip raì nø coqcv́nrìí Yesu í we màmvshv́rò. Wekvt Yesuí angmaq svng cv̀mré rìé, ngà tvp mèlúnnøng ma, a lòe. Angmaqí mvlúnì wa vtà ngòe. Wekvt angí angmaq svng kūngshí vbàng pà svng shv́mgún dvgupnøng. Wekvt ngà èlún daqnønge, a lòe. Angmaqí jø̀ngjǿng ni shv́mgún dvgup bǿà nìnø shv́l gø mvdá ngò høq ngà gvzà lún bǿà. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 4 ciq kèní 6 ciq taq wàe. Kàngpè Yesu màbá we tvrà nø cǿng dø we yaqdø̀ng í rvt tvrà vmv̄nlv́m wa íe. Kv́m vrv̄mlv́m dang màvl. Wedø ínìgø kàngpè Yesu vbá we nø gá long íe. Tvrà vmv̄nlv́m màvl. Weyaq nø angmaqí pà gø gøp mvlúnò. Inìgø angmaq svng kūngshí vbàng pà taq shv́mgúní dvgupnøng v̄lò dvgvp kàngpè Yesu kà svng tā nø ngà jø̀ngjǿng ni 135 go dvgøp lún bǿà wa lòng svng tá lún bǿshà. Gvray gvsvng kaq kv́m nø gvray dvtú kà tā nìnø kvdv́ngte dvzaq dvkv́ngshì weó bǿn mvdaq we ínìgø bv̀nlì bvnv̄me wa kà dèni tá bǿshà mòngkà nø cvkse íe. Yalòng taqkèní nøngmaq gø kàngpè Yesu dvtú we gvray dvtú we taq nøngmaq gø cipnøt ní cv̀n nìnø cv́n dvgø̀mlv́m wàí. Gálong angcèrì dø cǿng dø we dang taq lv̄m màvlí. Gálong taq nøngmaq dvtø̀ vrv̀m cv̀nlv́m dvzaqshìlv́m wàí wvng dvshvt we kaq íe. Shvngbe kaq svng oqà.